Ćao ljudi, danas ću vam pokazati kako ja napravim američke palačinke po receptu Jamie Olivera. Jako su jednostavne, nadam se da će vam se recept svidjeti i da ćete vi isprobati. To je to, nastavite gledati. Započinjemo sa jednim cijelim jajem. Kao što vidite, na jednoj srednjoj brzini ću ja to dobro izmiksati. Zatim dodajem malo šećera. Ja ću kasnije nutelu mazati na njih pa ne dodam previše šećera. Kad sam jaja već lagano umutila, nakon toga dodajem šećer. Ponovo izmiksam još malo da se taj šećer lijepo otopi. Možete dodati vanilin šećer kako god vam je volja. Zatim dodajem punu šalicu mlijeka. Bitno je da je omjer isti, znači nije bitno koliko količinu stavljate, bitno je da ako vidjet ćete, jer ću kasnije dodati još jednu šalicu brašna, ako stavite jednu šalicu mlijeka, da isto tako stavite šalicu i brašna. Mlijeko sam samo malo umutila i sad ćete vidjeti, evo istu ovakvu šalicu punu brašna dodajem. Dodat ću sve odjednom i onda ponovo izmiješati. Isto dodajem i malo praška za pecivo, onako više od oka, ali recimo možda mrvicu manje od obično one male žličice i malo soli. Evo sada ponovo pokrećem mikser i miksam dok se to sve ne sjedini i onda je to u stvari gotova smjesa. Na tavicu sam dodala malo ulja, na srednjoj vatri ja radim, doduše pustim prvo da se tava malo zagrije, na malo jačoj vatri i onda smanjim. Provjeravam da li je zagrijano i sa žlicom, sad ćete vidjeti uskoro, vadim određenu količinu smjese i evo ga. Stavljam na tavu, otprilike 2 žlice ili 3 po palačinki. Tako, za početak sam napravila 2 da možete lijepo vidjeti kako se okrenu i sve. Kasnije sam radila i 3 odjednom. Pustim onako određeno vrijeme, vidjet ćete kako se rubovi lagano mijenjaju i onda onako od oka otprilike u biti okrenem. Ne možete puno fulati zato što njima ne treba dugo da se naprave. Ja sam ih sad radila prazne, isto ih možete puniti, znači kad ovako izlijete smjesu onda ih možete napuniti od gore sa nečim da budu već punjene. Meni su zanimljivije ovaj put bile prazne, tako da ih sama namažem nakon
što su pečene. Evo možete vidjeti mjehuriće lagane koji su se pojavili od gore i samo lagano, pažljivo okrenemo. To je to, dobile su odličnu boju i palačinke su u stvari sad nakon tog ogreta brzo gotove. Ubrzo ću vam i pustiti do kraja da vidite kako sam ih ja napravila do kraja, ali u stvari to je taj postupak gotov. Evo, nadam se da ste uživali u ovom videu i još jednom kuhanju sa mnom. Napišite slobodno svoje dojmove, komentare dolje ispod videa, lajkajte, komentirajte, šerajte, što god vam se svidi. Pozdrav, cure!